ariko hariho ikindi kintu kizana ibisika mu bigumbagumba byacu, ni ibintu byadushikiye, ni ibintu byatubayeko. Iyo umwana w'umuntu agira ama experience guhera ari mu nda ya nyina, guhera ari mutoya, guhera ari karakura, ibyo no kwita ibyatubabaje mu buzima canke ibyakubabaje mu buzima, Satani n'umuhinga ameze nka za CD za kera canke kasete za kera, n'umuntu aranregistra ama experience yacu mabi, hama mu gihe gikwiye mu buzima bwacu naho baheze imyaka 20 imyaka 30, agafyonda kuri play, agakina canke agafyonda ikaseti z'ivyakubabaje, ugasanga ibintu vyakubabaje kera birakugarutsemo, ugasanga ikiriyo ca kera kirakugarutsemwo, ugasanga nimba uri umuntu ufise ivyo wagiriwemo nabi kera, ugasanga Satani arabivyuye birakugarutsemwo. Uravyumva? Hari abantu baba baragiriwe nabi, hari abantu baba barabaye abusé, hari abantu baba barabaye violé sexuel, baragiriwe violence sexuelle, hari abantu baba barafashwe nabi, hari abantu baba barasinzikajwe n'abantu, hari abantu baba barakomerekejwe, bariciwe, baragize gute. Ivyo bintu byose Satani byadushikiye bitubabaza, araza akabibika mu gihe gikwiye akabikoresha, agakoresha ibyo ducamo uyu munsi kugira ngo asubire avyure. Ukumva hari ico no kwita des ressentiments, aho ushobora kumva, uravyumva, aho usubira kwibuka, aho ushobora kumva n'akamoto k'ikintu kakakwibutsa, aho ushobora kumva imyotsi y'ibiti bikakwibutsa igihe kibi waciyemo, aho ushobora kumva ikintu cyangwa ushobora kumva song, ushobora kumva umuziki ukakwibutsa igihe cawe kibi. Kubera iki? Kuko Satani, uravyumva, arakoresha ibyibitse muri servo zacu kugira ngo yame adusunika, akoresheje ibigumbagumba byacu kugira ngo muri ayo masantima mabi agarutse canke ivyo ayo masouvenir mabi agarutse bigira ico bidukoresha, bituzanire ama depression mu bitondo byacu, bituzanire agahinda, wumva ubihiwe,